Kadam Damaditum, Assam Chief Minister, Karbi Akhei tumpan ajat ason tak pilablo. Article 244A ke kehang tak ale avelo. Lasolam henlo, non hajong BJP MLA. Numal Momin kaning je pon alam. Labang so alam ki pupen nang tum kopusong si mathadam ji. Bonta ladak Numal Momin kaning je pon ki chokchet he pik dolo. Ladak Karbi tum kimang kar I along nang ki free donation si dolo. Arjuno pin alam lo lapen ke justmet politically dangerous lo. Lapen ke lam jungjung chot kali lam the pensi komantu ne pen Karbi tum Hemprek ke hang kache song kimang kar I tum phan aki cheng mate amhang kar de pason lo lam the pensi. Lasipini Laban so video long non hejong Numal Momin kaning je ki chok chia lam pot ladak chethan ponsena. Karbi arat tumpan Hemprek ki hang along kusong si alang li brain ki wasma rat phan ke pamang huma labang so lam chethan ponsena. Thangta video le pangching lona. Chief Minister to kole 244 jiman pabo lage tatke beshi Karbi Akhei dise medical college dise gote autonomous dise budget banabo dise 244 ke beshi ami palo eta already ami 244 pisoy gole mane amar loss e hobo. Article 244A Indian Constitution long siketok lapen ki pipondo Karbi Akhei tumpan autonomous state within Assam ke long jipan means Karbi Akhei tum methang assembly do pol lapen ke minister do po lapen ke anparta development roads lapen ke bridge lapen ke kapre hospital school education anta chok lim pen long po nonamat itum long KAAC Karbi Akhei autonomous council cholang ke do 6 schedule alo lapen ke masapsu limited power cho laso pensi Karbi Akhei tum article 244A ke hang lapen ke kadiman lo rear power lapen ke rear development ke long jipan 1971, 1995, 2011 labang so ningkan hut memorandum of settlement governance of India lapan ke leader of hill district atum autonomous state ki piji pan promise deng alo bonta non ningkan phokep par at a piece me konalo autonomous state ke instead of fulfilling the promises kache chak alam kache papleng ji adim non leader tum ki pu bangke article 244A ke nang tum kenangsot avelo laken nang ke pachu 22 chokali nang ke chong thui pa melo ke leader tum Kopi apot Numal Momin kipu alam Karbi arat tum aning so idlo athe koan ne Karbi Akhei tum Hemprek phan che song elo bonta apong rat atum phan chong thui delo youth atum heli ki otnang India lapan ke Assam phan kilang silet kali bonta Karbi Akhei tum kimang alam ki panung kupen po bang surya Karbi atum apran elo lapan ke hemisi kachekak nang stame dolo labang so Hemprek manajo bonta non kilong ji ning ki the ki do angring un ahutsi inut MLA Article 244A ke chonghoi pokenang ji laposon si rat athingno kaning je pon Numal Momin just met kaning je pon Assam Chief Minister nang tum kadoko wei phan nang PLO development toward funds la hai ans me nang pilablo laposon si kaning je lasi 244A ke tengne no la ke do an pele nang tum ning parong no laposon hello alang li just met ke mang dam kaning je dam aning ke hang ke Karbi Akhei phan kido anason ta PLO lapen ke mepik lo ulutang te pinyani piapot youths atum bithang Karbi Akhei chi usi kapre dem chari dam thunang la mepik lo ulutang te se kachilang ha hai piapot bangadim dam thunang la development mepik lo ulutang te rural areas lo ronga julom mepik anloma tangte la puson phan heloma angtom long lab lo pu Dr Numal Momin kaning jepon lapen ke anpata alang ki pu pon article 244 ki hang ke isi ke laws pu pon la ke los kali la ke itum a right 244A laki isi Indian Constitution lapen ke peace accord long kideng pontang promise kideng tang akimi alam pole itum kehang kali lagi itum seme kideng tang lam chak ke chipi tang alam posi itum kachehang mate lahai peace accord alam ha hai por an ke isi political tools phanchor ma mate votes nang ki bai I phanchor mala tum keklem so Dr Numal Momin we respect your position but your statement has hurt the Karbi community you mock the democratic demand for 244A Article 244A is not a loss. It's the rightful constitutional future of the Karbi people. Lase non hejong Dr Numal Momin kaning je pon alam lake Karbi tum Hemprek ki hang along nang ke jogdo nang ki freedom pusi pu mene. Lase tang tep ni video ke lanse kang to polo. See you next video. Thank you so much. Bye bye kardong.